witajcie na kanale Studio Gesell, gdzie opowiadamy m.in. o podatkach. Ja niezmiennie nazywam się Dominika Ramirez-Wołkiewicz i zajmuję się podatkami w kancelarii Gesell. Dziś porozmawiamy o inwestycjach Fundacji Rodzinnej. W co może inwestować Fundacja Rodzinna i czy to się jej opłaci? Czy warto darować fundacji zagraniczne spółki transparentne podatkowo lub spółki cywilne? Powoli pojawiają się pierwsze interpretacje podatkowe dotyczące Fundacji Rodzinnej, w tym zwłaszcza te negatywne. W co fundacja może inwestować? Na pewno nie w waluty wirtualne, w zagraniczne spółki transparentne podatkowo, w spółki cywilne. Dlaczego? Przede wszystkim wynika to z dozwolonego zakresu działalności Fundacji Rodzinnej. Fundacja Rodzinna może inwestować, prowadzić działalność gospodarczą tylko w ściśle określonym zakresie. W przeciwnym wypadku jest zobowiązana zapłacić 25% podatku dochodowego od osób prawnych, a więc sankcyjną stawkę. Przypomnijmy sobie, co jest w dozwolonym zakresie działalności gospodarczej. Fundacja Rodzinna może wykonywać działalność gospodarczą tylko w zakresie widocznym na planszy, a zatem w zakresie zbywania mienia, o ile to mienie nie zostało nabyte wyłącznie w celu dalszego zbycia. Może wynajmować, dzierżawić, udostępniać mienie do korzystania na innej podstawie. Może przystępować do spółek handlowych, funduszy inwestycyjnych, spółdzielni, a także podmiotów o podobnym charakterze, mających swoją siedzibę w kraju, za granicą, a także uczestniczyć w tych spółkach, funduszach, spółdzielniach oraz podobnych podmiotach. Może nabywać i zbywać papiery wartościowe, instrumenty pochodne i prawa o podobnym charakterze. Fundacja może też udzielać pożyczek spółkom kapitałowym, w których Fundacja Rodzinna posiada udziały albo akcje, spółkom osobowym, w których Fundacja Rodzinna uczestniczy jako wspólnik, a także beneficjentom. Fundacja może prowadzić działalność w zakresie obrotu zagranicznymi środkami płatniczymi należącymi do Fundacji Rodzinnej w celu dokonywania płatności związanych z działalnością Fundacji Rodzinnej. Może prowadzić też działalność w zakresie produkcji przetworzonych w sposób inny niż przemysłowy produktów roślinnych i zwierzęcych, z wyjątkiem przetworzonych produktów roślinnych i zwierzęcych uzyskanych w ramach prowadzonych działów specjalnych produkcji rolnej oraz produktów opodatkowanych podatkiem akcyzowym, o ile ilość produktów roślinnych lub zwierzęcych pochodzących z własnej uprawy, hodowli lub chowu użytych do produkcji danego produktu stanowi co najmniej 50% tego produktu. Może prowadzić też działalność w zakresie gospodarki leśnej. Ale przyjrzyjmy się dotychczasowym interpretacjom negatywnym. Zdaniem organów podatkowych odnośnie walut wirtualnych. Waluty wirtualne nie stanowią papierów wartościowych, nie są też instrumentami pochodnymi ani prawami o podobnym charakterze. Waluty wirtualne nie są też zaliczane do zagranicznych środków płatniczych w rozumieniu prawa dewizowego. Dla nieświadomych ta ustawa nadal obowiązuje. W konsekwencji obrót walutami wirtualnymi nie stanowi dozwolonej działalności gospodarczej, a więc będzie opodatkowany sankcyjną stawką CIT w wysokości 25%. A co ze spółką cywilną i innymi spółkami zagranicznymi? Spółka cywilna jest regulowana przez przepisy kodeksu cywilnego. Nie jest spółką handlową w rozumieniu kodeksu spółek handlowych, nie jest spółdzielnią, nie jest też funduszem inwestycyjnym. Zdaniem organów podatkowych nie jest też podmiotem podobnym do spółek handlowych, spółdzielni czy też funduszy inwestycyjnych. Spółka cywilna jest po prostu umową między wspólnikami. Nie jest odrębnym bytem prawnym, nie posiada odrębnej od wspólników osobowości prawnej. Koronnym argumentem dla organów podatkowych jest również fakt, że spółka cywilna nie jest odrębnym podatnikiem podatku dochodowego, a więc zdaniem organów nie może być tak, że wszelkie dochody osiągane w ramach spółki cywilnej nie byłyby opodatkowane podatkiem dochodowym tylko z faktu, że wspólnikiem tej spółki cywilnej pozostawałaby Fundacja Rodzinna. Ta argumentacja odnośnie braku opodatkowania dochodów podmiotów zależnych
Z tego powodu, że są transparentne podatkowo, znalazła również zastosowanie dla zagranicznych spółek osobowych. Fiskus uznał, że skoro zagraniczna spółka osobowa nie płaci podatku dochodowego, ponieważ taki podatek powinni płacić wspólnicy, to jeśli wspólnikiem będzie fundacja rodzinna, to de facto podatek od dochodów generowanych przez zagraniczne spółki osobowe nie zostanie zapłacony na bieżąco. Przypomnijmy, że fundacja rodzinna płaci podatek dochodowy od osób prawnych co do zasady tylko w momencie wypłaty świadczenia na rzecz beneficjentów. Zasady opodatkowania fundacji rodzinnej przedstawiłam w poprzednim odcinku. Jeśli chcecie wrócić do tego odcinka, link wyświetla się tu, w prawym górnym rogu. Wracając do inwestowania w zagraniczne spółki osobowe, zdaniem Fiskusa fundacja od zysków takich spółek powinna zapłacić sankcyjny podatek CIT w wysokości 25%. Z argumentacją taką nie sposób się jednak zgodzić. W ustawie o fundacji rodzinnej nie ma bowiem mowy o tym, żeby dozwolona działalność gospodarcza była warunkowana faktem płacenia podatku dochodowego przez spółki handlowe i podmioty o podobnym charakterze. Tym samym fundatorzy, którzy wnieśliście do fundacji rodzinnej takie podmioty, nie poddawajcie się i walczcie o swoje przed sądami administracyjnymi. Trzymam kciuki. Jednocześnie zapraszam do dzielenia się spostrzeżeniami w komentarzach. Pamiętajcie też, aby zostawić łapkę w górę pod filmem. Do zobaczenia!